GALNGAM hariba wari asigi ahanba amadi anisuba saruk mamangda hapsakre. Haujik hapsagadoriba asina ahanba anisuba amadi ahumsuba saruk punna full story oina hapsabani. Ahanba amadi anisuba saruk tabi krabasingna ahanbagi pung amaga minute 13 phawbadang samjinbiraga makha taba saruk tabi naba ningsingjari. Thaina mamangaida kullamada Khulakpa khulakpi anina panduna leirame. Khulakpa oiriba misak asi matik mathauna yamna lei. Aduga akan athoksu oirame. Khulakpa khulakpi anigi amata poksaba masanupi masak matau yamna phajabi ama leirame. Khulakpagi masanupi na phajaba sak asidi sumnagi isam samna phajaba natte. Phajabada khul aduda mahakka sangdamnaba yaba nupi leiba natte. Khulakpa khulakpi anina naitom poksaba masanupi asibu yamna luna sana ningthina yokse. Masanupi gini haibada karimata hek walhande. Khulakpagi masanupi ki phajaba masak matau asi ubada khul aduda leiriba nupa pakhang singdi yamna pamnarame. Khulakpagi masanupi da ngauba pamba nupa singi marakta dapa kauba nupa asisu amani. Dapa hariba nupa asi masakka haiphet thiba marilga yamna tanba masamau phataba ison sonba kanagumba mi amaga khana sainavada adumak hekta maithiganba mapangal yamna yaudaba nupa amani. Dapa thabak inkhang suba yamna talli adubu magi thamoina khulakpagi masanupi adubudi yamna nungsiramme. Magi wakhal aduda khulakpagi masanupi adubu amuktang oirabasu magi nupi oijaba phanglabadi haibagi wakhalda itat tatana ngaihak leitana makhoiromda khulakpagi masanupi adubu lumba satlamme. Adubu dapagi masa sonba maril tanba masak thiba aduda khulakpagi masanupi adudi hairunu khul aduda leiba laisabi amatana mahakpu pamlamde. Dapa ahing tumlabasu khulakpagi masanupi adugi wakhalta khanduna leiramme. Ayuk hek yahaurakpa matamdasu haugalagtuna mangol dhari aduda nungsa yaiduna phamlaga khulakpagi masanupi adugi wakhalta khanduna lei. Dapana adumna mangolda wakhan khanduna leiringai aduda dapagi mamana thoklaktuna masanupada yenglaga hairamme. Imagi ibungo kayam kuina nangbu aduda phamduna ungduna leigi hairibano. Thabak amata tawbasu natte ngaihak leirabadi nabuk lami sarage thaklagi haidana haireklani. Adusu insanga hautabadi uyan kaise maningi khongbal tamnani langkhidori base. Hai naril yamna tanuko mi khwai pumnamak thabak inkhang suduna sel thum tanari bani. Natte nangbu masibu udabro numit chupama yumgi makhada leitakai kochat hek chatle. Dapa mamana adumna ngangsilakpa aduda mahak nungaina khalamba wakhal adu mangkhre. Mamada yenglaga hairamme. Ima nangse matang yamna sade. Ho nasa aina masida ungduna wakhal khanduna phamlibase aremba natiye. Is masibu yengune he. Hai phamduna leiraga kadaidagi kanana sana thaknaba thadarakani. Nang ngangnabada laikai khulgi mi loinamak singnakrabani ne hai. Haujik nama aina kalingai sidadi khara mafaido hayengne nang yamna wajani ko. Ima nasa aise apangba mi natiye. Ima nadi aibu yamna pangba mi ama oina khalamgani. Nasa aina leptana wakhan khalibase a khulakpagi masanupi se asigini. Mahakpu aina lauraba adudagidi ai nungaire. Aina nungaiba haibase ima nahaksu adum nungaidoribani ne. Hai kanadabu wakhalna dolan sabo wakhal yamna phabra haibabu nakokto thugaiba soiro. Khulakpagi masanupi masak matau phachakrabi adubu nangi nupi oina lawni kaidana. Hai khulakpana tarabadi angang onba soiroi nangko adugumbu wakhaldo makha tana haiganu. Ho mabu lumbane nasa aina yumgi makhada ngaihakta hek leitakai numit chupa ma koichat chatuna leiribase.
Mabu aigi nupi oina soidana laugani. Hai hai chai chaba soiroi angangna awokpa thabo inkhang sugi haidi leite thok mok. Asumna hairamlaga imungda sangkhi. Dapa khulakpagi masanupi adubu magi nupi oina laugani haina chap yungna khalle. Mahakpu lauraga mahak nungaina leige haibasi mahakki phirepni. Adubu adumna adum mayomda phamduna leibanadi kanararoi khanduna phuk haugatli. Khulakpagi masanupi adubu amuk lumba satkhi. Khulakpagi masanupi asina numit khudingi ayuk nganta hawatuna ising khongda ising sokpa chatlammi. Mahakna dapana mabu nungsi pami haibasi khanglammi. Adubu dapagi oiriba maong matau phibam murti aduda tasengna mahakti pamlamde hainaramde. Maramaduna dapana mangonda nungsi hairakpada mahakna yaramde. Dapasu khulakpagi masanupina numit khudingi ayukta ising sokpa ising khongda chatli haibasi khanglammi. Aduna numit khudingi lambida ngaiduna khulakpagi masanupi adubu yengjarammi. Magi phajabada pumngau ngauwa haibadu oirammi. Mabu lumba satpada napi marakta changbada ayukki liklana mahakki mapi marol pumnamak sotlammi. Mahakta natte mafam asidabu changlurabadi mi khudingmak makhoi makhoigi mapi maroldu loina sotlammi. Adubu khulakpagi masanupidi numit khudingi ising sokluraga tholakpa matamda mahakki mapi adu suksot sotlamde. Masida dapagi mafamda angakpa ama phaurammi. Aita natana mi loinagi mapi sotnaribani. Aduga mahakna setpa mapina suksot sotriba asina kariki. Phai hayengi numitta chapchaba ama khangdoktaba yade. Asumna dapa mayomda hankre. Khulakpagi masanupi adusu ising soktuna mayom yaukre. Mathangi ayukni dapa nganna haugatuna ising khong leiba lambi adomda chatlammi. Ising khong yoromdaida napi amagi maromda pakthaduna lotuna leirammi. Mahakna setliba mapi marol pumnamak liklana sotlabani. Ngaihak leibaga masak matau yamna phajarabi khulakpagi masanupi adu ising sokpa laklammi. Dapana yamna munna matau karamna mahakna ising sokpagi haibadu yenglammi. Khulakpagi masanupinadi mafam adwaida dapana lumduna yengli haibasi khangdabana numit khudingi mahakna tauba maong matau adugum mahakna setli sariba pumnamak adu lokthokduna mafam sana thamlaga ising khong aduda sangduna ising soklammi. Asomna tauba asina mahak sotabani. Lumduna leiba dapana haujikti uraduna khangle. O asomna taubagi oire mahakna setpa mapi marol amata sotribase. Phare masigi tanjasi lauraga ngasidi mahakpu aigi oirage. Asi khanduna dapana khulakpagi masanupina thamliba mapi marol adu mahakna tuminna sangsinduna laurammi. Khulakpagi masanupidu ising sokpa loireduna thoklakle. Mahakna thamlamba phirol adu lauge haina yengluba matamda mafam aduda leiramdre. Mahakki mapi leiramdraba aduda mahak ipa pakhatli. Mafam aduaida koyeng yenglammi. Adubu leiba uramde. Mahak nungsa yamna thirammi. Matamasida ikhang khanghaudana mahakki mamangda nupa ama phan chongthoraklammi. Yengluba matamda dapa oiramle. Dapagi makhutna mahakki mapi marol adu paiduna lariba adusu mahakna ure. Karigino nahakna egi phirolbu huranduna pairiba yamna thuna aingonda pirao. Masida dapana asumna hairammi. Hoi nahakki phirolse ai pige. Adubu nahak aina haiba wa amadi hana yabatai. Madu yadrabadi phirolse piroi. Khulakpagi masanupi adu hena nungsa thirammi. Phirol yaudana matau karamna mayomda hangani haina wakhal khalammi. Wakhal kaya ama khalaba matungda dapana hairiba wa aduda hoi haina yarammi. Khulakpagi masanupina hoi hairaklavada dapana mahakna hainingliba wafam adu hairammi. Ngasidagi nahak aigi nupi oirage.
nahak nasana su yagadabani. Wafam se nangna yarabadi nahak ki pirol si nangonda pigani. Kulakpagi masanupi adu sopa ikaiba nangadabagi mahud dapa na hairiba wafam aduda hoi haina yare. Pamda dapa adumak yakre. Dapa su kudak aduda kulakpagi masanupi aduga aronba mari thamkirame. Ngaihak leiraba matungda dapa du mayumda harauna hankre. Adubu kulakpagi masanupi adudi mathwai yamna nungaitana maithong imak maksiladuna mayumda halakhe. Kulakpana masanupigi mathwai yamna nungaitaba matau aduda kari tauba yaurabage haina hanglamme. Adubu kulakpagi masanupi adudi mathwaiga nungaitabane thokriba thaudok adubu mapagi mafamda haidokpa yadabana aronba oina thamlage haina khanduna imungda thuna yangna sangkhi. Kulakpagi masanupi adu lona kapsai. Amaromda dapadi kulakpagi masanupi adu mahaki oiba phangle haina khalubada yamna harauramme. Haujikti lotuna leiba yaraktre. Kulakpagi masanupi adu laisana mirolakle. Wafam asi kulakpana khanglakpada aduki matik saubana mai hauramme. Yamna sauna masanupi bu yengduna hairamme. Lamketpi nahakpu poklubadagi ngasidi aihak ikai piruk khumle. Nangta sijakro aigi imaise haujikti thampham leitre. Hayu angangduki mapa kanano mapa masak tau lamketpi. Kulakpagi masanupi adu hikna kaplamme. Mapana mangonda hangliba wahang adugi paukhum mahakna piramde. Pibasu ngamlamde. Karigumba mahakna dapabu masak takluba matamda hena khudong thiba thokani haibasi mahakna khangi. Asumna mapa mama anigi misai khangna thabum tara sujilakle. Thabum tara sujilaklaba matamdadi mahakki siom nungda yauriba angang adu taibangda phauраklamme. Angang nupa masak matau phajaba ama poklamme. Masanupagi masak uraga mapana sauriba adu phagadra haina khallubani. Adubu maduki ona tainaba oina thokre. Kulakpadi hana sauramba sang adudagi amukka hena saukhidamme. Mana paiba yakhidre. Masanupigi mafamda angang adugi mapa kanano haiduna itattatana hanglamme. Adubu masanupina khak khumlamde. Kulakpina masanupigi mafamda ingna tapna amuk hairamme. Imagi ibema napa kulakpase yamna saure. Nahakpu asengbado amukta hayu. Angang asigi mapa asi kanano. Masanupina wafam adubu lotlage haiduna sap yungna khankre. Mamana phana hanglabasu khak haidoklamde. Haidoktana asum thamlamme. Asumna asum matamna asum haukibana haujikti angang adu saurakle. Kulakpadi wakhal tauba lepte. Phai isanupina aigi wahangi pakhum piyo haiba yadrabanina asengbadu aina khangnaba hotnagani. Angang asigi mapa aina thidokani. Mathangi numitta kulakpana magi mayomda khul aduda leiba naha pakhangsing loina kauramme. Kulakpagi yathang matung inna pakhangsing adu amata sithadana laknaramme. Lairiba pakhang phan aduda phamduna loinamak leidamme. Makhoi mayamgi manungda dapa su yawi. Dapa kibana loire. Mahaksi kulakpana yamna pamde haibasi mahaknasu hana khangi. Karibu thokani khalubada mihul thahul sukhidre. Imungda leiriba kulakpagi masanupi adusu thawai yamna wajaramme. Kulakpana masunupa aduda yengduna hairamme. Su ibungo nahakpu pokpa panthau adu makhoi mayam asigi marakta yaubra haina yengo. Karigumba yaurabadi nahakna masak ta'u. Angang aduna tapna pakhang phanda phamduna leiriba nupasing aduda asum yengi. Mayam marakta yauriba dapagi masada pairamme. Madu ubada kulakpadi saubana luton kakre. Masanupibu lauriba nupa asi dapa oire khalubada masa adu saubana thak niklamme. Matau aduda dapa kibana loikre. Kulakpana yamna saungna hairamme. Asuk pangdaba maril sonba
ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕ ꯑꯇꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯀꯔꯤꯗꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯅꯤ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯏꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒ ꯃꯁꯨꯒ ꯗꯥꯄꯥꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯅ ꯗꯥꯄꯥꯅꯦ, ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅꯦ, ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯅꯦ, ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯍꯧꯕ ꯎꯒꯤ ꯎꯇꯣꯜ ꯑꯃꯗ ꯌꯥꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯤꯔꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯪꯀꯞꯇ ꯀꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯝꯂꯒ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯗꯥꯄꯥꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯤꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯗꯥꯄꯥꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯗꯥꯄꯥꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯗꯥꯄꯥ, ꯅꯪꯅ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯦ? ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ? ꯗꯥꯄꯥꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤꯗ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯁꯤꯗꯕꯨ ꯇꯣꯡꯂꯕꯗꯤ ꯆꯥꯒꯅꯤ ꯊꯛꯀꯅꯤ ꯀꯥꯎꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤꯗ꯫ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯪꯅꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯇꯣꯡꯉꯨ꯫ ꯂꯥꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯗꯥꯄꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯧꯊꯧ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪ ꯅꯊꯟꯇ ꯇꯣꯡꯖꯍꯧꯔꯣ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯗꯥꯄꯥꯅ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯅꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯥꯅ ꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯅ ꯑꯣꯟꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯗꯥꯄꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯥꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯦ, ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯗꯥꯄꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯁꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ, ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒꯅꯨ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯗꯥꯄꯥꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕꯅꯤ, ꯇꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯨꯄꯥ, ꯊꯕꯛ ꯏꯟꯈꯥꯡ ꯈꯔ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯊꯨꯝ ꯇꯥꯅꯕ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄꯁꯦ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏꯖꯩ꯫ ꯗꯥꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ, ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯣꯛ ꯊꯥꯗꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯄꯥꯝꯂꯧꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯎ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯥꯟꯊꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯁꯨ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯗꯥꯄꯥꯅ ꯄꯥꯝꯂꯧꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯎ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯌꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯃ ꯎ ꯋꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯣꯊꯥꯗꯨꯅ ꯌꯥꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯦ, ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯊꯣꯡꯉꯨ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯉꯟꯇꯥ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯌꯥꯜꯂꯝꯕ ꯎ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯄꯥꯝꯂꯧꯗ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯗꯥꯄꯥꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯄ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯎ ꯋꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯗꯥꯄꯥꯗꯤ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ
ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯉꯔꯥꯡꯗꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯥꯜꯂꯨꯔꯦ, ꯎ ꯋꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯜꯂꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯟꯁꯥꯡꯒ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯄꯤꯖꯔꯨꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯅꯆꯤꯜ ꯊꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕ꯫ ꯅꯪꯁꯦ ꯅꯔꯤꯜ ꯇꯟꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯆꯤꯜꯁꯨ ꯑꯣꯈꯥꯛꯅ ꯊꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯏꯍꯦ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯅꯤꯅꯦ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯎ ꯋꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯌꯥꯜꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯣ, ꯌꯥꯜꯂꯕ ꯎ ꯋꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯗꯧꯅ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕ, ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯥꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥꯖꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯎ ꯋꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯌꯥꯜꯂꯨꯔꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯁꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯥꯝꯂꯧꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯎ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯌꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯗꯥꯄꯥ, ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯄꯥꯝꯂꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯅ ꯌꯥꯟꯊꯠꯂꯝꯕ ꯎ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯛꯄꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯈꯟꯅꯩ, ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯌꯥꯟꯊꯠꯂꯕ ꯎ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯗꯥꯄꯥꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯎ ꯋꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯌꯥꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯔ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯗꯥꯄꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯐꯔꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯇꯥꯔꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒꯨꯝꯁꯤ, ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯎ ꯋꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯍꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯂꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯕꯒꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯣꯡꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯃꯉꯛꯇ ꯌꯥꯟꯕ ꯄꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯝꯂꯧꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯌꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯩꯅ ꯌꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯡ ꯌꯩꯔꯕꯅꯤ, ꯇꯦꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎ ꯋꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ, ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯣ꯫ ꯌꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯇꯦꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯎ ꯋꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯗꯥꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯉꯛꯄꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯗꯥꯄꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯍꯨꯏ, ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯣꯡꯖꯥꯎ ꯑꯁꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯐꯥꯔꯨꯁꯣ꯫ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯐꯪꯂꯕꯗ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯅꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯣꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯟꯅ ꯌꯥꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯨꯡꯗꯁꯨ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯍꯨꯏꯅ ꯍꯟꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯌꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯀꯟꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗ ꯌꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯂꯦ꯫ ꯌꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏꯇꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯇꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯩ ꯁꯤꯕ ꯉꯝꯈꯤꯔꯣꯏ, ꯁꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯡꯁꯦ ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯧꯍꯧꯔꯣ, ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯣ꯫ ꯄꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯅꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯣꯡꯅ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯄꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯃꯄꯨ ꯗꯥꯄꯥꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯗꯥꯄꯥ ꯄꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯆꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯗꯥꯄꯥꯅ ꯄꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯄꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯩꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯊꯦꯜ ꯂꯨꯀꯣꯏ ꯁꯨꯅ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯊꯣꯛꯎ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯛꯂꯨꯛ ꯃꯊꯦꯜ ꯂꯨꯀꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯗꯥꯄꯥ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯛꯀ ꯂꯥꯝꯕꯅꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯗꯥꯄꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ
ꯄꯨꯡ ꯌꯩꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯩꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯤꯛꯀ ꯁꯤꯔꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯗꯥꯄꯥꯅ ꯄꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯒꯣꯟ ꯁꯥꯔꯦ, ꯑꯣꯀꯣꯟ ꯁꯥꯔꯦ, ꯁꯟ ꯊꯝꯅꯅꯕ ꯁꯪꯒꯣꯜꯁꯨ ꯁꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯣꯜꯂꯕ ꯃꯣꯝꯄꯥꯛ ꯃꯊꯛꯇ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯗꯥꯄꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯏ꯫ ꯄꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯁꯤꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯝꯂꯦ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯄꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯩꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯅꯅꯕ ꯌꯨꯝꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯒꯦ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯃꯛ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯩꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯍꯜꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯜꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯨꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯗꯥꯄꯥꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯐꯪꯂꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯀꯨꯝꯗꯨꯅ ꯏꯔꯣꯏꯕꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯏꯔꯨꯞꯄꯤ, ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤ ꯁꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯅꯩꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯅꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯔꯨꯖꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯀꯪꯐꯥꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯨ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯌꯨꯅꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯀꯨꯝꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯥꯟꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯅꯩꯈꯥꯏꯕꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯅꯩꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯀꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯅꯥꯡ ꯃꯆꯨ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯁꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯑꯣꯏꯍꯧꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯃꯔꯤꯛ ꯆꯨꯝꯕ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯧꯅ ꯅꯩꯈꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯤꯅꯅꯕ ꯃꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯔꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯪꯒꯠꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯤꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯧꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯀꯨꯝꯗꯨꯅ ꯅꯩꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯌꯨꯅꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯎꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯝꯂꯦ꯫ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯗꯥꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯟ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯗꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯣꯏꯅꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯟ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯍꯤꯗꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯠꯄ ꯌꯥꯎ ꯊꯤꯟꯕ ꯌꯥꯎ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯅ ꯗꯥꯄꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯗꯥꯄꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒꯗꯤ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯀꯨ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯕꯨꯁꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯗꯥꯄꯥꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯡ ꯌꯩꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯒꯠꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯒꯠꯂꯛꯂꯕꯗ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄꯤꯕ ꯏꯄꯥ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯑꯁꯤꯕꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯤꯡꯒꯠꯍꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯥꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯤꯡꯒꯠꯍꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯗꯥꯄꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯄꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯩꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯀꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯤꯡꯒꯠꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯤꯡꯒꯠꯍꯟꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯤꯔꯥꯏꯈꯤꯕ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯥꯛ ꯑꯅꯤꯕꯨ
ꯀꯣꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯥꯛ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯌꯥꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯗꯥꯄꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯆꯨꯞꯅ ꯌꯨ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯗꯥꯄꯥ ꯄꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯗꯥꯄꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅ ꯍꯪꯒꯣꯏꯅ ꯆꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯅꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯂꯣꯏꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯗꯥꯄꯥꯅ ꯃꯤꯅ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯣꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯔꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯥꯛꯌꯣꯝ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪꯗ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯃꯪ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯀꯣꯝ ꯑꯃ ꯇꯧꯅꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯗꯥꯄꯥꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯁꯤꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯍꯧꯏ꯫ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯁꯤꯔꯕ? ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯦ ꯁꯥꯃꯨ ꯐꯥꯅꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯥꯃꯨ ꯐꯥꯅꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯥꯃꯨ ꯐꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯁꯥꯃꯨ ꯐꯥꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯕꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯎꯁꯤꯠꯈ꯭ꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯁꯛ ꯀꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯏꯆꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯀꯣꯟꯅ 100ꯔꯛ ꯐꯪꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯗꯥꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯇꯃꯛ ꯊꯨꯡꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯛꯌꯣꯝ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯂꯩꯕꯒ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤ ꯃꯤ 2-3 ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯗꯥꯄꯥꯗ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯗꯨ ꯁꯤꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯍꯧꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯗꯥꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯠꯂꯣꯏ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯣꯟꯅ ꯑꯩꯅ 100ꯔꯛ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯀꯣꯝꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯀꯣꯝꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤ ꯃꯤ 2-3 ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯗꯥꯄꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯏꯃꯥꯗꯨ ꯁꯤꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯗꯥꯄꯥ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯃꯥ ꯁꯤꯔꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯗꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ 2ꯔꯛ ꯁꯨꯅ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯗꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯣꯏꯔꯨꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯐꯠ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯄꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯩꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯍꯤꯡꯒꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯤꯡꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯤꯡꯒꯠꯂꯛꯂꯕꯗ ꯗꯥꯄꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯡꯗꯨ ꯌꯩꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯍꯤꯡꯒꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯤꯡꯒꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯗꯥꯄꯥꯅ ꯄꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯩꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯤꯡꯒꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨꯗꯗꯤ ꯁꯤꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯤꯡꯒꯠꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯗꯥꯄꯥꯅ ꯄꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯌꯩꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯤꯡꯒꯠꯂꯛꯅꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯤꯕ ꯀꯨꯏꯈꯤꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯅ ꯄꯨꯡ ꯌꯩꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯒꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯈꯛ ꯍꯤꯡꯒꯠꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯥꯄꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯍꯤꯡꯒꯠꯍꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯡ, ꯅꯪꯗꯤ
ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯨꯗꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯅꯪꯇ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯒ ꯐꯒꯗꯕꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡ ꯃꯥꯡꯒꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯈꯟꯗꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡꯀꯥꯏ ꯀꯥꯏꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯄꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯗꯥꯄꯥ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯁꯤꯔꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯃꯦꯡ ꯑꯉꯧꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯂꯨꯈꯥ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯐꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯗꯥꯄꯥꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯩꯕꯥꯛꯇꯒꯤ ꯂꯧꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯆꯠꯄꯤꯈꯤꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯗꯥꯄꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏꯔꯩꯕꯥꯛ ꯌꯧꯔꯦ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯋꯥꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯗꯥꯄꯥꯅ ꯎꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯐꯠ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯗꯥꯄꯥꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃꯠꯇ ꯍꯪꯖꯒꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯕꯗꯨ ꯍꯥꯠꯄ꯭ꯔꯥ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯄ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯗꯥꯄꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯍꯪꯉꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ꯭ꯔꯥ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯤꯔꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯧꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯗꯥꯄꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯠꯂꯤꯉꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯂꯨꯈꯥ ꯊꯥꯈꯤꯕ ꯍꯥꯃꯦꯡ ꯑꯉꯧꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯎꯕꯗ ꯗꯥꯄꯥ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯄꯥ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯤꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯂꯥꯎ ꯆꯠꯁꯤ ꯅꯃꯥꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯂꯥꯎ ꯏꯄꯥꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯧꯕ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯏꯄꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯇꯥꯕꯗ ꯗꯥꯄꯥ ꯀꯞꯂꯛꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯣꯏꯔꯨꯗꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯇꯧ ꯎꯔꯒ ꯁꯤꯔꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥ ꯀꯞꯂꯒꯅꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯄꯣꯛꯂꯒꯅꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯈꯣꯈꯣꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯜꯂꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯏꯄꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯗꯥꯄꯥꯗꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯁꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯍꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯄꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯕ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯈꯣꯈꯣꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯔꯝꯃꯤ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯋꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯈꯣꯈꯣꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯈꯣꯈꯣꯟꯁꯨ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯔꯦꯞ ꯐꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯗꯥꯄꯥꯗꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯗ ꯂꯩꯕ ꯗꯣꯏꯀꯣꯡꯄꯨꯒꯤ ꯃꯁꯤ ꯃꯔꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯁꯟꯗꯪ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯕ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯗꯥꯄꯥꯅ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯗꯣꯏꯀꯣꯡꯄꯨꯒꯤ ꯃꯁꯤ ꯃꯔꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯁꯟꯗꯪ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯐꯪꯈꯤꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯥꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯣꯈꯣꯟꯁꯨ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯔꯦꯞ ꯐꯥꯔꯦ ꯈꯣꯈꯣꯟ ꯃꯄꯥ ꯗꯥꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯏꯟꯈꯥꯡ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯗꯥꯄꯥꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯗꯥꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯍꯧꯕꯅ ꯆꯨꯝꯒꯅꯤ
Thaina aisu asumna tawra'i. Atanba haibado aigi isagi mafamda laihanba yade. Makhoi ani kupna wa khanaramme. Mamana khokhonbu yengduna hairamme. Imagi ibungo turelda satuna ising asengba khajiktang sokluso. Ima ay talida. Ibungo nangbu tanganu haywani. Isa sidi maramokpani salo. Ima ay talle. Talli haiduna adum layramme. Mahakna hayba wa amata mas anupa asina yaba kauba layte. Dapa wakal munna khalaba matungda nongmadi masanupagi maphamda asumna hairamme. Ipagi ibungo ngasidi napa ay wa ama haige. Ipana haigadoriba wa ase nang yadaba tongnuko. Yengoy nahakne ngasidi nasung namanaba kayana lang thaktana sa usek phanaba toriba se nangsu yawba satlu. Ipana nahaki lang saribani. Ngaihak leiraga loiragani. Hadak mukti khokhon mapana hairiba wa adu yaramme. Dapana kudak aduda mahakna saba lang adu loisille. Aduga masanupagi maphamda piduna hairamme. Se masi puduna namanaba singna sa usek phariba adugum pharuso. Lang adu paiduna khokhon mayomdagi thorakle. Mahak turel khongnung adomda chatuna sa usek phananaba hotnaramme. Kadai maphamda lang thaklabadi sa usek thugani haiduna koyang yengi. Yengba yaba yenglaba matung khanba yaba khallaba matungda turel amada uzaw ama phajinduna taduna lariba aduda kakhatlaga mayai adumaktada lang thaklamlaga mahak mayumda hankre. Khokhona thaklamliba lang aduda usina singba sama singna uzaw aduda laluvada lang aduda thuramme. Asumna lang aduda thuduna lairaba sama sing adu mafam aduda laiba laimu nupi amana thoraktuna langda thuraba sing adu lauthokhtuna saramme. Nong hek nganbaga khokhona mahakna ngarang lang thaklamba mafam aduda laktuna yengbadadi lang aduda sa uchek amata thuramdre. Aduga sa ucheki madudi paktuna lairamme. Matawaduda kanagumba amana mahakki lang adu tuminna kaithoklamle haibasi mahakna khangle. Mayumda halaktuna wafam adu mapagi mafamda tamlamme. Maduda mapa dapa na hai. Pare ibungo. Hayeng nongalamdayda mafam aduda zatuna lang aduda thuriba sa useksingdo kanana lauthokliba no haibado nganna yengluro. Khokhon mahaki langdagi mina sa usek lauthoklangbagi sauningbana ahing adu tumba yaramde. Nongalamday matam yoroklabada mapana ngarang haikibagi matung inna phuk hawgatuna mahakna lang thaklamba mafam adu tamna satlamme. Lang thakliba turel adugi anakpa mapalda hauba napigi mongsong marakta sangsinduna lumduna layramme. Ngaihak laibagadi hanagi mafam adudagi laimu nupi adu thoraklamme. Aduga lang aduda thuriba sa useksing adu lauthokduna sana ba hotnaramme. Khokhona laimu nupi du ure mahakna sole. O masigi laimu nupi sina oire. Aina thakpa langda thuba sa usek pumnamak lauthokduna huranduna adum saribase. Ngasidi khanganidana. Laimu nupi aduna mana purakpa masa adu nungpak amada phamhalaga mana langda thuriba sa useksing adu lauthokduna saba hauramme. Khokhona yamna haina singna laimu nupi adugi masa nungpak mathakta phamduna lariba adu mahakna purakpa tengi tenjil aduna yamna haina singna thinduna halamme. Aduga mahakna uzaw amagi mathakta kakhattuna laikre. Laimu nupi aduna langdagi lauthoklaba sa usek adubu masada pijage haiduna puduna lakpa matamdadi magi masa adu nungpak mathak aduda siduna lairamle. Masana siduna lairamba aduda laimu nupi adudi ona thoina lauduna kablaklamme. Magi thamoi kaikre mahakna hairamme. Kanano aigi isabu hatpa migi mapot masaisu hurudaba mara laitaba aigi isabu kanana hatpano. Masida uthakta lairiba khokhona
ꯎꯊꯛꯇꯒꯤ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯁꯛꯊꯤꯕꯤ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ? ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯛꯄ ꯂꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯍꯨꯔꯥꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ? ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯁꯤꯕు ꯇꯦꯟꯖꯤꯜꯅ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯩꯅꯤ ꯈꯪꯉꯨ꯫ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯊꯛꯇ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯍꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯣꯈꯣꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯈꯣꯈꯣꯟꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯨ, ꯎꯊꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯦꯝꯅ ꯈꯛ ꯊꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯥꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯔꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ꯫ ꯎꯊꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯠꯀꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯆꯦꯠ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯆꯥꯎ꯫ ꯂꯥꯏꯃꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯣꯈꯣꯟꯗꯤ ꯀꯤꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ꯫ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ꯫ ꯎꯊꯛꯇꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯅꯤ ꯍꯥꯠꯀꯅꯨ, ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯠꯂꯨ꯫ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯎꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯎꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯈꯣꯈꯣꯟꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯎꯁꯥ ꯑꯃꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯀꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯅꯨꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏꯕꯣ! ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ? ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯅꯨꯅꯦ! ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ! ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯈꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯆꯦꯠ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯣꯈꯣꯟ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯂꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯆꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯣꯈꯣꯟ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯕꯛ ꯏꯟꯈꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯅꯤꯡꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯎꯃꯪꯗ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯁꯥ ꯇꯥꯟꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯃꯒ ꯇꯦꯟ ꯑꯃꯒ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯊꯥꯡꯒ ꯇꯦꯟꯒ ꯏꯄꯥꯅ ꯄꯤꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯩꯅ ꯁꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯅꯕ ꯏꯄꯥ ꯂꯥꯏꯋꯥꯁꯨ ꯁꯣꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯗꯥꯄꯥꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯈꯣꯈꯣꯟꯗ ꯀꯩꯅ ꯁꯣꯛꯄ ꯆꯥꯕ ꯉꯝꯗꯅꯕ ꯂꯥꯏꯋꯥ ꯁꯣꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯤꯜ ꯀꯥꯡꯅꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯤꯛꯄ ꯉꯝꯗꯅꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯃꯍꯤ ꯇꯩꯕꯤꯔꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈꯣꯏꯔꯨ ꯈꯔꯁꯨ ꯌꯣꯝꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯣꯈꯣꯟ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯊꯥꯡ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯅꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯋꯥꯅ ꯌꯦꯡꯍꯧꯋꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯥꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯅꯪꯂꯣꯏ꯫ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯑꯆꯝꯕ ꯏꯆꯥ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ꯫ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯆꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯣꯈꯣꯟ ꯎꯃꯪꯗ ꯁꯥ ꯇꯥꯟꯕ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯀꯩ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯅꯔꯦ꯫ ꯏꯋꯥ ꯍꯦꯛ ꯋꯥꯗꯅ ꯀꯩ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯀꯩ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯥꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯩꯅꯁꯨ ꯈꯣꯈꯣꯟꯕꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯍꯤꯡ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯀ ꯈꯔ ꯂꯥꯝꯂꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯉꯪꯂꯗꯨꯅ ꯈꯣꯈꯣꯟ ꯇꯝꯅ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯈꯣꯈꯣꯟ ꯃꯄꯥꯅ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯣꯟꯕꯗ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯁꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ
ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯈꯣꯈꯣꯟꯕꯨ ꯑꯆꯥꯛꯄ ꯃꯩꯕꯨꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯅ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯕꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯀꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯍꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯍꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ, ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯥꯟꯅꯔꯁꯤ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ?" ꯈꯣꯈꯣꯅꯁꯨ "ꯍꯣꯏ ꯐꯩ, ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕꯅꯤꯅ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯃꯤꯡꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯒꯥꯜꯉꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯜꯂꯒꯦꯀꯣ?" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯩꯅ ꯈꯣꯈꯣꯟꯕꯨ ꯒꯥꯜꯉꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯟꯈꯤ꯫ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯩ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯐꯖꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯟꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯟꯕꯤꯕ ꯒꯥꯜꯉꯝ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛꯇꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ, ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ?" ꯀꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯒꯥꯜꯉꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛꯇꯤ ꯂꯥꯞꯂꯤꯉꯩꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯆꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅꯁꯨ ꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯈꯪꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯅꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯥ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯌꯥꯅꯔꯦ꯫ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎ, ꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯅꯕ ꯑꯩ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯠꯊꯣꯛꯀꯦ꯫ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯍꯣꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯀꯦ, ꯃꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯊꯠꯂꯨ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯒꯥꯜꯉꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯕꯒ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯀꯩꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯍꯣꯏꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯅ ꯎꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯊꯠꯂꯝꯗꯦ, ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤ, "ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯠꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯠꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯪꯅ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯩ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯪꯏ." ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎ, ꯏꯊꯟ ꯏꯊꯟꯅꯇ ꯗꯥꯛꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯥ ꯐꯥꯅꯔꯁꯤ." ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯀꯩꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯝꯑꯣꯛ ꯑꯃ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯅ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯒꯥꯜꯉꯝꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯎꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯂꯝꯑꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯤ ꯁꯥ ꯐꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯗꯥꯛꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗꯅ ꯐꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯐꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯝꯑꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯗꯥꯛꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩ ꯑꯗꯨ ꯏꯀꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯔꯨ ꯂꯨꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯀꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯏꯇꯥꯎ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩ ꯗꯥꯛꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯍꯟꯗꯅ ꯁꯥ ꯐꯥꯔꯒ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯔꯛꯀꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯁꯥꯖꯜ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯖꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯦꯟꯅ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯦꯟ ꯄꯥꯟꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯕ ꯈꯣꯏꯔꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯦꯒꯥꯗꯒꯤ ꯃꯇꯨ ꯐꯣꯏꯔꯒ ꯈꯣꯏꯔꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯖꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯥꯅ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯀꯩꯅ ꯁꯥꯖꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯥꯛꯐꯝ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯗꯥꯛꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯕ ꯊꯦꯡꯅꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯣꯏꯔꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯞꯈꯤꯕꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯦ꯫ ꯀꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯕꯗ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯒꯥꯜꯉꯝꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯥ ꯈꯔꯒ ꯐꯥꯔꯨꯈꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯂꯐꯨ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯐꯨ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ
ipanggal na panggal sanging nasi kari kaibage kaisu wafam asida hoi haina yare masida galngamna mahaki nakalda yapnakpa thangsang adu satoktuna sauna hauriba napu pambising aduda mayaida thabat kakthatlamme kaidi sensilaklaga mahaki thauraba maya aduna lafu pambi aduda siknaba hotnai makhut khujin aduna khotnaba hotnai adubu mahakna adumna tauba aduna lafu pambi amatati tohanba ngamdre kaigi mangak adubudi galngamna kakhiba lafu asina sawba heli mahakna saurabadi aibusu irai laina hatpa ngamgani haina kaina mapukningda khalle masi khalubada kaina galngambu hena akiba phaurakhi amuk makhoi anina wari saduna lakle asum lakpa matamda lambida makhoi anina ising khong ama amuk thengnare kai adu ising khaurangbaga mapa sanaduna galngamda ising amukta thakluge ngaihaktang leiramu haiduna ising khong adomda ising thakpa sangki matamasida galngamna loksing tawduna manak adwaida leiba singkhainaba nung amagi manungda tenjai ama thinjilaga asumna kanna hairamme ho itaw aina ten kapada nung asida panduna tenjai asi sangkhre aikhoi ani sangduna amukta tenjai asi khara satok minasi ho itaw khara thuna amukta lakpiyu wafam asi taraduna kai adusu ising khara thakduna parap laklamme nung anigi marakta saptuna lairiba tenjai adu ure galngamga makhoi ani sangduna tenjai adu singthoknaba hotnaramme kaina tenjai adubu singthoknaba hotnai galngamna tenjai adu namsinnaba hotnai amana namsinba amana singthoknaba hotnaba asida tenjai adu satokpa ngamdre masida galngamna hairamme itaw tenjai asi aikhoi ani sangduna singthoknaba hotnabada ngamdre phare ai ithanta amuk singthoktuna yenglage asumna haiduna tenjai adu mahakna yamna laina singthoraklamme galngamgi mapangal urubada kai adu yamna ngakkhre galngambu hana kiramba sang adudagi amukka hena kiraklamme masigi matungda amuk makhoi ani umang manung aduda sangduna sa mayam ama pharamme makhoi ani na phariba sa sing adu masing phana yamle pharaba sa sing adu paiduna thamlaga galngamna kaibu yenglaga hairamme itaw aidi sakpu lamlakle sa mayam asi lauraga sananaba mai lauruso kaina khumlaklamme itaw kadaidagi maidi lauruga dawribano masida galngamna atiyada thokliba singdol mapa oirapna lairiba thawan misak aduda makhutna thinduna hairamme tu ada arapa singdol da ngan bedawna uriba thawan misak mayam ase mase maini masi lobiruso kai adusu hoi haiduna mai logadabagi khong amada songduna singdol ama landuna lamhang kaya samduna asum selakpa asida mai dina tabana atiyada nganba thawan misak oibana asum lapthokkhre kai adu waraduna nungsa sor mapi thabet holi galngamgi manakta amuk halaklamme kaina mai puraktana lakpa aduda galngamna hanglamme itaw kari torobage mai loruni haina satkhraga mai di pudana halakliba asibu mai bu kadaino itaw kaina khomme itaw ai mai purakpa ngamdre asumna kai adu maithiba amuk nangle galngamna hairamme o phare adudi itaw na mai purakpa ngamdrabanina nataw aina oina mai puraklage asumna hairamduna galngam laklamme mahakna nung ani khulaga nung ani du yaikhaina duna mai thokhalaga tariba unawanada suduna mai hauramme aduga mai adu puraklamme kaidi amukka hena ngakkhre galngamgi maroksing adu ubada kaina mapukningda khalle hi masigi mi asidi asamba mi natena maga makhatana asum leiminaba tarabadi ai soidana siba tare aduna ai ikonda yamna thuna halhobana phani kai aduna loksing ama tawduna galngamda hairamme itaw masida lairiba
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯐꯥꯔꯛꯄ ꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯌꯦꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯔꯨꯛꯇꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯇꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯕ ꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯌꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯄꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯕꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯑꯩ ꯇꯧꯒꯦ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯎꯇꯣꯡ ꯑꯅꯤꯈꯛꯇ ꯀꯛꯄꯤꯔꯛꯎ ꯍꯥ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯤꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯎꯇꯣꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯀꯔꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯞꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯁꯨꯛꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯇꯥꯎ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯇ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯒꯥꯜꯉꯝ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯀꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯎꯇꯣꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯌꯥꯜꯂꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯀꯩꯅ ꯎꯇꯣꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯎꯇꯣꯡ ꯑꯅꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯒꯦ ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯁꯥ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯀꯩꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯀꯩꯅ ꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯎꯇꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯄꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯃꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯥꯔꯛ ꯑꯃꯗ ꯄꯥꯛꯊꯔꯒ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯩꯅ ꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯃꯝꯇꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯎꯇꯣꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯦ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯀꯩꯒꯤ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯒꯦ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯇꯥꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯀꯩꯅ ꯎꯇꯣꯡꯗ ꯁꯥ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯝꯂꯗꯨꯅ ꯁꯥ ꯎꯇꯣꯡ ꯑꯃ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯦ ꯁꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯁꯤꯅ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯅꯤ ꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅꯔꯁꯤ ꯏꯇꯥꯎꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯕꯤꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯀꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯒꯥꯜꯉꯝꯁꯨ ꯎꯇꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯒꯥꯜꯉꯝꯗꯨ ꯈꯨꯗꯤ ꯊꯤꯕꯗꯒꯤ ꯇꯨꯁꯤꯟꯕꯗ ꯎꯇꯣꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕ ꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯩꯗꯣꯔꯛꯂꯦ ꯎꯇꯣꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯩꯗꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯃꯇꯥꯎ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯥ ꯍꯥꯞꯄ ꯎꯇꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯤ ꯊꯤꯕꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯍꯩꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯆꯧꯕ ꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯄꯤꯛꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯇꯣꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯥꯞꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯛꯁꯤꯜꯍꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯇꯣꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯀꯩꯒꯤ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯂꯦ ꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯇꯣꯡꯗ ꯍꯥꯟꯖꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯒꯥꯜꯉꯝꯁꯨ ꯎꯇꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯩꯒꯤ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕꯔ ꯆꯨꯝꯗꯕꯔ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯎꯇꯣꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯩꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯜꯂꯗꯨꯅ ꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯎꯇꯣꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯀꯪꯕ ꯑꯃ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯤꯛꯁꯤꯜꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯩꯁꯨ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯦ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒ ꯀꯣꯏꯀꯧ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯛꯄ ꯐꯧꯔꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯨꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯎ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯎꯇꯣꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤꯌꯦ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯐꯧꯔꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯩꯗꯣꯛꯀꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯉꯛꯄꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯥꯖꯔꯝꯗꯦ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦꯍꯦ ꯏꯄꯥꯗꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯗꯦꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯛꯄ ꯎꯇꯣꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯕꯨ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯕꯨ ꯆꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣꯅꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯋꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯨ ꯈꯪꯅꯕ ꯅꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯏꯃꯥ ꯐꯧꯔꯥꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯗꯨꯅ ꯐꯧꯔꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ
ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯥꯔꯦ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯎꯇꯣꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯞꯈꯤꯕ ꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯩꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯩꯗꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯄꯤꯛꯂꯝꯕ ꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯎꯔꯦ ꯑꯆꯧꯕ ꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯧꯔꯥ ꯑꯗꯨꯃ ꯄꯨꯡꯆꯣꯟ ꯍꯦꯛ ꯆꯣꯜꯂꯦ ꯆꯟꯗꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯈꯔ ꯇꯥꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯗꯥꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯛꯄꯗ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯍꯩꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯆꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯟꯕꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯆꯦꯠ ꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯩ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯦ ꯗꯥꯄꯥꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯋꯥ ꯍꯩꯈꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅꯤ ꯒꯥꯜꯉꯝꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯃꯄꯥꯗꯒꯤ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯦ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯥꯝꯂꯧꯗ ꯆꯠꯁꯤ ꯀꯨꯝꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯃꯔꯣꯡ ꯊꯥꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦꯗꯣ ꯅꯃꯥꯗꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯖꯔꯁꯅꯨ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯥꯝꯂꯧꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯃꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯗ ꯋꯥꯔꯦ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯡꯖꯪꯈꯣꯛ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯊꯝꯂꯝꯒꯦ ꯃꯗꯨ ꯈꯔ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯄꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯎ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯒꯥꯜꯉꯝ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯕꯒ ꯗꯥꯄꯥꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯝꯂꯧꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯁꯤꯡꯖꯪꯈꯣꯛ ꯑꯃ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯃꯗු ꯄꯨꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯗꯨ ꯈꯨꯟꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯁꯤꯡꯖꯪꯈꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯒ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯑꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤ ꯁꯤꯡꯖꯪꯈꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯒꯥꯜꯉꯝ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯗꯥꯄꯥꯗꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ ꯗꯥꯄꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯧꯏ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯍꯩ ꯍꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯄꯥ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯥꯝꯂꯧꯗ ꯆꯠꯂꯝꯒꯦ ꯅꯍꯥꯛ ꯆꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯆꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒ ꯄꯥꯝꯂꯧꯗ ꯂꯥꯛꯎ ꯏꯄꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯝꯂꯒꯦꯀꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯏꯄꯥꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯄꯌꯥꯁꯦ ꯄꯥꯝꯂꯧꯗ ꯈꯔ ꯄꯨꯔꯛꯎ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯥꯄꯥꯅ ꯄꯌꯥ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯒꯥꯜꯉꯝꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯦ ꯆꯥꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯆꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯋꯥꯔꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯥꯝꯂꯧꯗ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯃꯄꯥꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯄꯌꯥꯋꯥ ꯈꯔ ꯊꯝꯂꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯃꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯥꯝꯂꯧ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯄꯥꯝꯂꯧ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯦ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯄꯥꯅ ꯑꯩꯅꯤ ꯊꯥꯗꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯒꯥꯜꯉꯝꯁꯨ ꯈꯪꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯇꯧꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯉꯁꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯖꯕ ꯍꯩꯖꯕ ꯃꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯎꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯩ ꯍꯩꯕ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯃꯄꯥꯗꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯍꯩꯕ ꯍꯦꯜꯂꯝꯃꯤ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯃꯄꯥꯗꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯍꯩꯕ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯅꯔꯝꯃꯤ ꯒꯥꯜꯉꯝꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯁꯥꯖꯠ ꯂꯤꯆꯠ ꯑꯁꯤ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯋꯥꯔꯛꯄꯗ ꯒꯥꯜꯉꯝꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯇꯝꯖꯧ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯇꯠ ꯇꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯒꯥꯜꯉꯝꯕꯨꯅ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯊꯥꯛꯇ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛꯇꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯒꯥꯜꯉꯝꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯇꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ
Ima, numit ka thaga sangdamnaba yaba haunade. Galngamna mahi hairaga kari tawrabage. Yengu, mahi hairiba galngam asiga nasa aiga kanana hena punsibage haibado ima nahak yengu. Masibu yengu ne he. Hai, nangbu nakok pandabro. Nakok adubu santi han bro. Chalo, yumdaga leino. Nasaktu uraga khoidokse sauningba hele. Ho, chatkini ye. Nangi yumsida yamna lainingba manbro. Nupa adu sauningduna phuk haugatlamme. Thongal tamna thoki. Magi wakhal aduda asumna khalle. Phai, ngasidi ai galngamgi manakta chatuna. Aronba wafamse hekta hairage. Kayamuk yamna mahakna haithoi singthoiba mahi haibage haibado yenglage. Asumna khanduna asum lakpa matamda lambida galngamga hek thengnaramme. Galngambu ubada mahakna hairamme. Itaw bu kadomdano amukta ngaibiko. Wa amata haijage itawda. Asumna hairaga manakta sangsille. Galngamnasu kari leirabage haina khumlaklamme. Itaw, ai wa amata haige. Aina haidoribu wafamse nahakna hana khangamgani haibadi aidi thajade. Itaw, kari wano hektamak hayo. Sumdawbani. Nangse napangal na thawna yamna leire. Mahai masingsu yamna haire haibabudi aikhoisu khangi. Adubu nangbu pokpa napa dapabu laiwa tinwagi matengna mahi tanabada maithiba pikhiba nupa ama laiye. Mahakpu nang masak khangbra. Galngamdi wafam ase hana sukhang khangde. Aduna mahak mangak nomduna khangde hairamme. Nupaduna hairamme. Karigino nangna hojik phawbabu napabu maithiba pikhiba misak adubu laman khumdana lairiba asibu. Nangna laman khumdana lairabadi nahaksi miyamna pangdabani haidana soidana haina khrani. Nahaina singsu haire. Napagi laman khumuna. Galngam matawna hairak iba wa asida thajaba khak ngamlamde. Thajadi haiduna hairamme. Galngamgi thajadaba mataw asida mataw aduna amuk hairamme. Pare itaw, aina hairiba wafam asida itawna thajabidabani hojikmak nayumda satuna wafam asigi matangda nahakki pabungda hangu. Kudak aduda galngam mayum tamna halaklamme. Mayum hek yaubaga mapabu koikau kauwi. Matamasida dapana tapna khumlamme. Ibungo, ipabu adu kana kaubabu karigino. Ipa sida laye. Mapagi manakta sangsilli. Pabung, laiwa tinwagi matangda pabungbu maithiba pikhiba misak ama lay hairibasi tasengna sumlabra. Dapa masanupana asumna ikhang khanghodana haidorakpa wafam asida angakpa phawramme. Galngamna mapada hanjin hanglamme. Dapasu wafam adu amuk makha tana masagi mafamda lotlaroi haina khankhre. Chummi. Napabu maithiba pikhiba misak ama lay. Pabung, misak adu kanano? Kari karamba sangyangda mahakna pabungbu maithiba pikhibano. Nasa aingonda mayak sekna haibiyu. Nasa aina amuk laman khumjage. Ipage ibungo, aikhoina lairiba khul asiga lonana lairiba khul asida doikongpu kauba laiwa tinwa yamna haiba nupa ama lay. Hariba nupa asigi masi mari panba sandang achauba amasu lay. Masi mari panba sandang adubu ipana yamna pamlure. Madubu ipana laugi haiduna chatlubada mana mahi haiba henkhibana. Ipa mage makhutta maithiduna yumda halakhibani. Masini asengba wafam ado. Mapagi wafam asi tabada galngam sauningba phawramme. Mapagi laman khumninglakle aduna mapada hairamme. Pabunggi laman nasa aina soidana khumgani. Ipana aduk pamjaba sandang haibado nasa aina doikongpugi makhuttagi lauduna pabunggi mafamda khusinagani. Ipagi ibungo hariba misak ado asamba ama nattene. Isana karisu doikongpugi makhuttagi sandang ado lauba munba ngamloina hei. Pabung soidana ngamgani. Sandang ado soidana nasana purakani.
ꯃꯁꯤꯗ ꯗꯥꯄꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯁꯥꯅ ꯗꯣꯏꯀꯣꯡꯄꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯃꯁꯤ ꯃꯔꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯁꯟꯗꯪ ꯑꯗꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯝꯂꯕ, ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯁꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯕ, ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯇꯥꯡꯕꯤꯒꯦ꯫ ꯃꯄꯥꯅ ꯊꯥꯖꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯐꯔꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯧꯁꯤꯡ ꯏꯍꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯟꯗꯪ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ, ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯅ ꯗꯣꯏꯀꯣꯡꯄꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯔꯒ ꯁꯟꯗꯪ ꯃꯁꯤ ꯃꯔꯤ ꯄꯥꯟꯕꯗꯨ ꯏꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯍꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯉꯝꯗꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯕ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯑꯀꯟꯕ ꯋꯥꯁꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯗꯥꯄꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯦꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯃꯊꯥꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯗꯒꯤ ꯅꯄꯥ ꯑꯩꯅ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯁꯟꯗꯪ ꯑꯗꯨ ꯏꯆꯥꯅ ꯐꯪꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯟꯗꯪ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯗꯥꯄꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯖꯕ ꯍꯩꯖꯕ ꯃꯍꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯒꯥꯜꯉꯝꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯂꯝꯕ ꯃꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯕ ꯍꯦꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯂꯦꯞꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥ ꯃꯝꯂꯤꯉꯩ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯥꯈꯤꯅꯕ ꯄꯨꯈꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯈꯔ ꯁꯤꯜ ꯂꯥꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯌꯣꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯐꯖꯅ ꯌꯣꯝꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯒꯥꯜꯉꯝ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯂꯧꯔꯗꯨꯅ ꯆꯌꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯗꯣꯏꯀꯣꯡꯄꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯗꯣꯏꯀꯣꯡꯄꯨꯒꯤ ꯃꯁꯤ ꯃꯔꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯁꯟꯗꯪ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯗꯥꯄꯥꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯗꯣꯏꯀꯣꯡꯄꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯅꯪꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯈꯠꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯗꯣꯏꯀꯣꯡꯄꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯆꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗ ꯗꯣꯏꯀꯣꯡꯄꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯗꯣꯏꯀꯣꯡꯄꯨ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯗꯣꯏꯀꯣꯡꯄꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯥꯛꯂꯛꯂꯕꯗ ꯒꯥꯜꯉꯝ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯗꯣꯏꯀꯣꯡꯄꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯣꯏꯀꯣꯡꯄꯨꯕꯨ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯗꯣꯏꯀꯣꯡꯄꯨ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯎꯕꯗ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯗꯣꯏꯀꯣꯡꯄꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ? ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯈꯨꯂꯣꯟꯅꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤꯇ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯅꯤꯕ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯒꯥꯜꯉꯝꯕꯨ ꯑꯆꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡꯅꯆꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯗꯣꯏꯀꯣꯡꯄꯨꯅ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯒꯥꯜꯉꯝꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯗꯥꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯗꯣꯏꯀꯣꯡꯄꯨ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩ ꯍꯥꯏ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯗꯣꯏꯀꯣꯡꯄꯨꯅ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯍꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯈꯪꯗꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯗꯣꯏꯀꯣꯡꯄꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯈꯔ ꯀꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯩꯖꯕ ꯂꯥꯏꯋꯥ ꯑꯃ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯏꯁꯤꯟꯕꯒꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯔꯣꯡ ꯆꯨꯝꯂꯕ ꯃꯃꯨꯜ ꯐꯥꯔꯕ ꯐꯧ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯒꯥꯜꯉꯝꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯗꯣꯏꯀꯣꯡꯄꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯅ ꯃꯍꯩ ꯍꯩꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯐꯧ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯗꯣꯏꯀꯣꯡꯄꯨꯅ ꯐꯧ ꯆꯔꯣꯡ ꯈꯔ ꯍꯦꯛꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯩꯖꯕ ꯃꯍꯩ ꯎꯠꯊꯣꯛꯀꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯦꯝꯄꯥꯛ ꯂꯩꯇꯨꯝ ꯑꯃ ꯈꯨꯜꯂꯒ ꯂꯥꯏꯋꯥ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯒꯤ ꯂꯩꯔꯪ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯃꯣꯛ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯐꯧ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯆꯥꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯗꯣꯏꯀꯣꯡꯄꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯐꯧ ꯆꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨꯈꯛ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯂꯃꯣꯛꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯒꯥꯜꯉꯝꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ
doikongpu ngakle mangondagi hena haiba ama oire haina wakhalda khanjarame masigi matungda doikongpuna magi makhutta paihauba phau sarung adu masanupida piraga hairame ipagi ibema ipana piriba phau sarung asi nahakna suro aduga phajana thongnaga galngamga akhoi ahum punna saminase masanupi aduna phau surame galngamna doikongpugi masanupigi masak matau phajaba adu ubada munna yengjarame yenglaga magi thamoida mahakpu nungsiba asum phauraklamme doikongpugi masanupina chak thonglamme aduga galngamna mapalda phamduna mahaki amadi doikongpugi maphamda mahakna kari tauba yaba amadi masi mari panba sandang adugi wakhal tauduna lairamme matamasida doikongpuna wakhal tauraduna sakhumda phat changki aduga galngamna sagadaba chak saruk aduda laiwa ama sonjillamme galngam apangba mi natte masida mahak singnaba ama phauraduna phaklang marumda manakong naptuna taba matamda haujik doikongpuna mahaki saklukta laiwa sonjinkhiba adu tahawramme hais doikongpuna aigi sak sarukta laiwa sonjinkhredana adudi ei kari tawba tai phare mabu mapal asida aina kauthoknaba hotnarage asi khanduna galngamna mapaldagi doikongpubu tananaba hairaklamme ho doikongpu nahakpu tabro nahaki phoksu khonggi suk anise kanna yainare aina khambadasu to u haiba yadre khamba ngamdre nahak amukta tholau khamu laune doikongpu su tare adubu galngamna mahakpu mapalda kauthoknaba hotnaribani haibasi mahaksu khangle maramaduna asumna imungdagi khumlakhi o galngam aidi imungda thabak tawriye khut thadokpa yaroi dawri phoksu khonggi suk anina yaina badodi yaina jasanu mahoksane doikongpu bu kauthoknaba hotnabada ahanbada maithire amuk galngamna kawi ho doikongpu nahakpu tabro nahakki sumbal anise pangthengda thengnare aina khambada yadre nahak amukta tholaktuna khamu laune imungdagi khumlakhi ho galngam aidi thabak tawriye khut thadokpa yadre sumbal anina thengnaba haibadudi thengnajasanu mahoksani handak muksu tholaktraba asida galngamna amuk ahumlak suba oina amukka kawi ho doikongpu nakhoigi khulgi wangmada lairiba sing anise nongthakta paikhatlaga yamna kanna thengnabada singthakta hauba uwa pumnamak tektuna taraklibase amukta yenghauru laungne handak mukti hairakliba wafam asidi doikongpuna amukta takhidriba ukhidriba maongne sing paikhatuna thengnare haiba ase amukta udribanina yengningduna mahak mapalda thuna yangna thoklakki aduga yenglamme matamasida galngamna imungda prap sangkhiduna ngasai mahakki chak sarukta laiwa sonjinkhiba adu doikongpuki chak sarukka onthoknaramme aduga laiwa sonjindaba chakluk aduda mahakna phamduna laikhre mapaldana kamdauri doikongpuna sing paikhatuna yainare haiba adu koyeng yenglamme adubu madu uramde matamasida imungdagi galngamna chak sarasi haiduna kanna kaurakhi doikongpusu chak lamduna imungda sanglamme aduga chaklok manak aduda phamthare galngamna chak pukham onthoknakhre haibasi mahakti khanglamde mahakna khanbadi galngamna laiwa sonba chak adu sagadawre asi khaktani tanja asida doikongpugi masanupina mapana chak sadawriba chaklok adu saganu haige haiduna maya hek kathorakpa matamda galngamna khulai thuna mamangda leiba sadum achouba ama tap pairaga laiwa sonjillamme mahaki maya aduda namsillamme sadum adu mayada namsillabada doikongpudi masanupi adu sadum siktuna sari boire haina khalamme mahakna laiwa sonjinkraba galngamda pijage haina thamba chak adu mahakna sarure madu hek sarubada mahak makok ngaurakhi mapangal adusu khangson hek sontharaklamme
mamit adusu masen marang uraklammi. Haujikti doikongpu laiwa adugi mayaina wakhal soirakle. Tanja asi lauduna galngamna chak chaba toktuna imungi kasinda laiwa sumduna thamliba masi mari panba sandang adu kauthokle. Doikongpu amadi magi masanupida hanna phauba yenglamdana mahakidi mahakna pamba posak adu phangle khanduna harauna sandang adu singduna yum adudagi thokhirammi. Mitkup khara leibagadi doikongpu wakhal tarakle. Wakhal taraklaba matamdadi galngamna mahaki laiwana sumduna thamba mahaki masi mari panba sandang adu singduna pukhre haibasi khanglakle. Doikongpu saubana mai haukhre. Angang mahakna hekta asumna tauba yabra haiduna khudak aduda galngambu mahakna satkhiba maikei aduda tanaraklammi. Matam asida galngamdi sauraba turel ama lairiba adu sandang tongduna lanthoptuna satlamle. Doikongpu amukka hena saure. Turelgi ising aduna yamna saukhibana mahakti lanthokpa ngamdre. Doikongpuna yamna sauna galngambu yengduna tanaba maongda laiwa sonduna lauramme. Hai galngam karisu leitaba nahaknasu aigi masi mari panba sandang adubu huduna singkhiba sai. Doikongpu kanano haibase nahakna khangdraba male. Nahakna aigi sandang huduna singliba thauri aduga nahaki na khubak aduga samjinnaro aduga nangi namit adusu tanglo. Asumna haireklabada galngam khudak aduda mamit tanglammi. Aduga magi makhubakka thauri aduga su samjinnakhre. Asumna taurakpa asida galngam sauningba phaure. Khonjel thokna mahakna hairammi. Ho doikongpu nahak haujik kadaida leibage? Doikongpuna khummi. Aibudi haujik turel mapanda leiba nungpak amagi mathakta phamduna leiri. Galngamna khummi. Adu oirabadi nangi naning aduga nangna phamliba nungjaw aduga saujinnaro aduga nahakisu namit tanglo. Galngamgi laiwa asi khudakta doikongpuda palamme. Doikongpu khudak aduda mamit tangle. Aduga mahaki maning aduga nung aduga saujinnakre. Mahak haugatpa ngamdre. Mamit udraba doikongpuna asumna laurakhi. Ho galngam nahak haujik kari tauribage? Galngamna khummi. Aidi imit tanglabasu masi mari panba sandang asina singduna aibudi iyumda pubigani. Aduga nahakti turelna ising saurakpa matamda ising irei akanbana nangna phamliba nungjaw aduga pulap nahaksu yauna maraina senthakhrani. Galngamgi wasi tabada doikongpu nungsa thiba haurakle. Mahak siba tare haiduna amuk asumna hairakhi. Galngam aikhoi ani mahi tanaba toklasi. Masigi mahutta aikhoi ani marup oina sanarasi. Aikhoi anina laiwa sonakibasing adu amuk handoknarasi. Galngamnasu yaraduna phare ai yarage adubu nahakna hana laiwa sonba haurakibani nahakna hana madu handoku hairamme. Doikongpuna mahakna sonkhiba laiwasing adu loina handokle. Haujikti galngam mamit ure. Makhut adusu karisu taudre. Galngamnasu mana sonkhiba laiwasing adu amuk handokle. Adubu doikongpudi mana phamba nungjaw aduda yamna kanna saujinkhibana maning thonggi unsa khara nungjaw aduda paktuna lehauramme. Masidagi haukhiduna ngasi phauba karigumba nungjawda angau macet paktuna yauduna leiriba adu doikongpugi maning thonggi unsani haina thajanakhi. Laiwa tinwada mahakka lamba pabiningai leitre haiduna ngaksaw thekna leiramba doikongpu haujikti galngamgi maphamda maithiba nangle. Watolna wanglaga kwakna phamdi I haibadu mahakki maphamda thoklare. Maithirabada doikongpu mathoi yamna nungaijaramde. Mathoi nungaitana mahak mayumda halakhi. Somdana galngamdi masi mari panba sandang adu phangduna harauna madu singduna mayum tamna halakhi. Asumna asum lakpana haujikti galngam mayum yaure. Sandang adu singduna mayumda sanglaklamme. Dapa mamit makna
Masanupana masi mari panba sandang adu singduna purakliba adu ure. Masagi mahay masingna kaday phawba haybagi haybadu khangle. Ipagi ibungo isa poksabagi mahay yale. Ipa yamna nungaire. Isana asumna ipagi apamba asi tunghangani haybase ipana khak thajarudabani. Ipana nahakki nafamda sakhiba wasak adugi matung inna ipa haujikti mit tangba tare. Dapana sakhiba wasak adugi matung inna khudak aduda mahak mamit animak tangkhiramme. Masigi matung nongmanini haukhre. Galngamsu mayumda lengdana adumak leiramme. Haujikti mahak yamna nungaina leire. Matamaduda mamana mahakpu luhongnaba hairaklamme. Ahanbadadi luhongbagi wafam adu galngamna yaramde. Mamana kanna haimanbadagi luhonglage haina yare. Khul laikai aduda masak matau yamna phajabi nupi ama thiduna mahakka sauna luhongle. Luhongbadagi di galngam mahakna hana nungairamba adudagi amukka hena nungaikhre. Nungaibada mapa laitre. Saba thakpasu amata watre magi nupigi sebada yamna nungaina leiramme. Adubu somdadi maithiba nanghoraba toikongpudi sagani thakani haiba karisu hek khangdana wakhal khanduna ungduna asum leiramme. Mahakna khaliba wakhal asi matau karamna galngamgi mathakta laman khumgadoribano haiba asini. Doikongpugi masanupina mapana adumna chaw thau haiba yadaba makhai yumda sadana ungduna adum leiba matau aduda yengba ngamdaduna tapna hanglamme. Pabungbu kari tauba yaurabage. Nasa aina chaw thau haina pibadasu chaw thau haiba amata yade. Ungduna asum lei. Pabungna asumna leibase nasa ai yamna nungaijade. Ipagi ibema mafam asida laktuna leiramba galngamna ipadagi mahay masing hayba henkiduna ipabu maithiba piramduna ipagi masi mari panba sandang adubu puduna mahaki mapagi mafamda sinakre. Ipadi thamoi kaihauredo matau karamna mahaki mathakta ipana laman khumsige haina khanbada ipadi sagani thakani tumgani haiba khangdrene hai. Haujikti masanupi adusu wafam asi khangle. Mapa masa makhoi ani kupna kari tauba yabagi haina wa khanaramme. Khanaba yaba khanaraba matungda mapana amuk hairakki. Ibema ipagi lamanse khumnabagi damakta nahak matam kharadi galngamgi loinabi oiduna leiro. Hoi phagani pabung aduga aina mabu hatnanaba soidana hotnagani. Asumna mapa masa makhoi anina galngambu hatnanaba hainaraduna mathangi numitta doikongpugi masanupibu mapagi athang puduna galngamgi manak tamna mathanta laklamme aduga kauraklamme. Ibung galngam nasal oibi aihak lakliye ho ibung. Galngam nupi adubu ure. Mamang matamda nupi adubu mahaki thamoida apamba nungsiba phawkhibani. Masak matausu yamna phajai. Nupi aduna amuk hairakki. Ibung na satkhiba numit adudagi nasal oibi aihakti awa maisa langhore. Ibunggi nakta mapok asimagi ibunggi loinabi oiduna lairurage haidana lakcharibani. Ibungna aibu loksinbiyu. Asumna hairakpa asida galngamna mabusu harau loksinbiramme. Magi nupi atombi oihallamme. Asumna nupi ani londuna mahak nungaina leire. Doikongpugi masanupi asi masak matauga phajabata natana mahay masingsu yamna hairamme. Wafam asi galngamnadi khanglamde. Haujikti doikongpugi masanupi asi galngamgi manakta leire. Mapagi laman khumnaba galngambu hatnaba thaurang tauba haurakle. Galngambu hek ubada mahakna nokphet toksilli. Make semduna phajaba phirol setuna galngambu mamit thaknanaba mangonda hena ngaunanaba hotnaramme. Ahau bata pijaduna mahakpu mahaki langda thunaba hotnaramme. Galngamsu haujikti asum tapna magi nupi atonbigi lang aduda thukre.
galngamsi mangonda pangthare haiba khanglabada ahenba sarau sinba hauraklammi mahakna haiba wa khudingda mapuroibana yaragani haiba khanglakpa matang asida mapuroibada mahakna asumna hairammi nupa ai isase yamna sokthai nagadaba male asumna haijinduna nasinnarammi karisu mahakna cha thak tauramde mapuroibana chau thau haina pirabasu mahakna khak saramde masa nungaite chaningde masi khakta hairammi galngamsu mahakna yamna nungsijaba magi nupi atonbina adumna naduna leiraba aduda tawpham khanglamde laina asi mahakna mapamda leiringai matamdagi narakpara haina hangbadasu narakte haina khummi maiba kauduna magi nupigi anaba adu yenghallammi tasengna anaba ama oidabana maibana yengbada layengba ngamdre asumna numit nini humni leiraba matungda galngamna amuk hanglammi nangna asumna naduna leibase ai yamna nungaite kari tawrabadi nahakki anabasi phagani madu nahakna khanglabadi aingonda amukta hayu aina khangba amakhak lei masibu nahakna tawba ngamlabadi aigi anabase soidana phagani hidak saraga aigi anabase pharakadaba natte hayu karino aina tawgadabado hairo doikongpugi masanupina galngambu mahu sawba lin ama hingna phahange aduga madu phabada linna siktuna sihange haina khanduna hairaklammi umangdagi nahakna lindu haiba lin makhal adu pharaklabadi aigi anabase soidana phagani galngam khudak aduda aki akhang amata leitana magi nupina hairakpa wafam adu taraduna thuna yangna mahak umangtamna satkhi asongba mongsong amagi marakta lindu ama mahakna thengnarammi lindu adu yamna saurammi lindu adu soidana pharage haina galngamna sap yungna khankhre laiwa tawduna mahakna lindu adu yamna laina pharammi madu mayomda puraktuna magi nupina haikhibagi matung inna iratlammi adubu iratpa aduda magi nupigi anaba adudi phaba kauba leitre masida mahakki thamoi hena wajarammi doikongpugi masanupidi yamna sauninglammi lindu phabada galngamna sigadra haina khallubani siraktaba aduda mahak yamna saure maduna taba atopa upai amamok taurage haiduna mahak wakhal tawkhre matang sida galngamna amok hanglammi nupi karam tawraga nahakki anabasi phagadawribano aigi anabase phagadaba upai amakhakti leiye masibu aina hana nangonda haidabani haujikti mase hairage naitom satpa lamok haibado nahak khangbibra naitom satpa lamok haibasi yamna sathiba sa amani masibu hekta phaba haibasi irai laina thokte mi amana hekta phaba ngambasu oite naitom satpa lamok ado nahakna phaduna iratpa ngamlabadi aigi anabase soidana phagani aina angang oiringai matamda aigi anabase hauraklabada aigi ipa doikongpuna naitom satpa lamok ama pharaka iratki aduga aigi anabado phaki galngamsu magi nupina hairakliba wafam aduda hoi haina yare soidana ngamgani haina mahaki nupida haire naitom satpa lamok hairiba sa asidi yamna sathi mahakna satpa lambida hauramba upal kaya mahakna haibada khangtapta tuptuna taribani madi mafum amada lengdana adum leite ngaihak leitana koichat chattuna lei napi singbi tasilaga magi leinaba makol sai makol adu manung hoi nakalda mathong ahum natragana mari phatli kanagumba sa natragana mina mahakpu phagadabagi makolgi thong amada lan taraklabasu atopa mathong amada thoraktuna landarakliba mi natragana sa adubu mahakna laina hatli maramasina mi sa pumnamakna naitom satpa lamok asibu
ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅꯩ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯊꯤꯔꯕ ꯂꯝꯑꯣꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯗꯣꯏꯀꯣꯡꯄꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯒꯥꯜꯉꯝꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯆꯠꯄ ꯂꯝꯑꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯥꯏꯊꯤꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯁꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯕ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅꯒꯗꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯆꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯔꯕꯅꯤ, ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯆꯥꯛꯅꯤ꯫ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ, ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯈꯤꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯥ ꯇꯥꯟꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯨꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯅꯤ꯫ ꯍꯨꯏ ꯈꯔꯗꯤ ꯃꯕꯨꯛꯀ ꯂꯥꯝꯕꯅꯦ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯂꯗꯨꯅ ꯆꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯨꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯈꯔ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯡꯕ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯇꯥꯡꯁꯤ ꯀꯧꯕ ꯍꯨꯏꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯃꯄꯨꯅ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯕꯨꯛ ꯂꯥꯝꯂꯕꯁꯨ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯕꯒ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯆꯠꯄ ꯂꯝꯑꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯅꯅꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯎꯃꯪ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯤꯡ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯔꯛ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯇꯥꯕ ꯂꯝꯑꯣꯛ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯤꯔꯛꯄꯅ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯂꯝꯑꯣꯛ ꯑꯃ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯝꯑꯣꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯝꯑꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯜꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯜꯂꯕ ꯂꯝꯑꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯨꯛꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯨꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯡꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯡꯁꯤꯅ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯝꯑꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯣꯡꯂꯝꯂꯒ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯣꯟꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯈꯣꯡꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯒꯥꯜꯉꯝꯒ ꯂꯝꯑꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯃꯨꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯝꯑꯣꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ꯫ ꯁꯥꯇ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯡꯂꯛꯄꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯒꯥꯜꯉꯝꯗꯤ ꯂꯝꯑꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯨꯛꯅꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯝꯑꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯨꯛꯅꯕꯗꯨ ꯉꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗꯗꯤ ꯂꯝꯑꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯔꯕ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯒꯥꯜꯉꯝꯒꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛꯇ ꯍꯣꯒꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯒꯥꯜꯉꯝ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯝꯑꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯊꯥꯒꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯂꯝꯑꯣꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯨꯏꯅꯥꯎ ꯇꯥꯡꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯒꯥꯜꯉꯝ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯂꯥꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯨꯈꯤꯕꯅ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯤꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯊꯋꯥꯏꯒ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒ ꯈꯥꯏꯅꯔꯝꯗꯥꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯨꯏꯅꯥꯎ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯍꯥ ꯇꯥꯡꯁꯤ, ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯗꯣꯏꯀꯣꯡꯄꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯆꯠꯄ ꯂꯝꯑꯣꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯥꯅꯕ ꯊꯥꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯣꯏꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯪꯅ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯔꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯁꯟꯗꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯌꯨꯡ ꯆꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯍꯜꯂꯨ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯁꯟꯗꯪꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯊꯨꯟ ꯍꯣꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯎ꯫ ꯃꯊꯤꯕꯣꯡ ꯃꯔꯤꯜ, ꯈꯣꯏꯔꯤꯜ ꯂꯤꯟꯁꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯕꯨꯛꯇꯒꯤ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯥꯊꯣꯛꯎ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯤꯔꯥꯛꯇꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯆꯥꯒꯅꯨ꯫ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯪꯅ ꯈꯥꯛꯎ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯥꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯒꯥꯜꯉꯝ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯥꯡꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯗ
ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯈꯣꯠꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯀꯞꯂꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯈꯣꯠꯇꯨꯅ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯗꯣꯏꯀꯣꯡꯄꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯒꯥꯜꯉꯝ ꯁꯤꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯐꯤ ꯈꯔ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯌꯣꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯡꯁꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯊꯨꯡꯂꯔꯦ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯉꯪꯂꯗꯨꯅ ꯃꯕꯦꯝꯃꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯕꯦꯝꯃꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯕꯦꯝꯃꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯗꯣꯏꯀꯣꯡꯄꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅꯁꯨ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯤ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯠꯌꯦꯡꯅꯣ ꯇꯥꯡꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯀꯅꯨ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯟꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯄꯥꯜꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯡꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯧꯔꯕ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯗꯣꯏꯀꯣꯡꯄꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯤꯛꯊꯠꯂꯝꯃꯤ ꯆꯤꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯆꯤꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯖꯤꯜ ꯊꯧꯔꯕ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯣꯒꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯗꯣꯏꯀꯣꯡꯄꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯆꯤꯛꯄ ꯈꯣꯠꯄ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯊꯥꯔꯦ ꯇꯥꯡꯁꯤꯅ ꯃꯕꯦꯝꯃꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯡꯅ ꯁꯟꯗꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯆꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯕꯗ ꯁꯟꯗꯪ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯟꯗꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯇꯥꯡꯁꯤꯅ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯒ ꯃꯊꯨꯟ ꯁꯦꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯒꯨꯝ ꯃꯊꯤꯕꯣꯡ ꯃꯔꯤꯜ ꯈꯣꯏꯔꯤꯜ ꯂꯤꯟꯁꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯕꯨꯛꯇꯒꯤ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯡꯁꯥꯁꯨ ꯆꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯤꯔꯥꯛꯇꯤ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯅꯥꯗ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣ ꯒꯥꯜꯉꯝꯗ ꯀꯠꯂꯝꯃꯤ ꯎꯃꯪꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯦ ꯀꯞꯇꯨꯅꯇ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯥꯡꯁꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯎꯃꯪꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯎꯃꯪꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯨꯏꯊꯧ ꯑꯣꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯍꯨꯏꯊꯧꯅ ꯃꯌꯨꯡ ꯆꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯍꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯃꯊꯨꯟ ꯍꯣꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯊꯤꯕꯣꯡ ꯃꯔꯤꯜ ꯈꯣꯏꯔꯤꯜ ꯂꯤꯟꯁꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯤꯔꯥꯛ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯃꯣꯏꯗꯤ ꯂꯥꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯎꯅꯥꯗ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣ ꯒꯥꯜꯉꯝꯗ ꯀꯠꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯅꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯀꯃꯦꯟꯠ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯧꯅ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ